Shalom, selamat Paskah kedua ma di hita, na di gerejaon, nang na di jabu nama dohoti live streaming. Laho mangarade roha do pikirata, marede mahita sian buku ede nomor 627 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Jesus now, hey, hallelujah. Puji Tuhan, hallelujah. Hamonangani Tuhan tai, nama Luhur simbolisi. Las maroham puji Tuhan, Allah luham mateani, sesa dosa haleluya, maulu Jesus haleluya. Di arena patuluhoni marohado tanomani, Jesus Raja hamuluani, nama tunduk simbolisi. Las maroham puji Tuhan, Allah nang dalu amateani, sesa dosa haleluya, maulu Jesus haleluya. Begini dok disuruhani, indahmu maulos naon, dami tanoman betuhani, unang mabiar behitao. Las maroham puji Tuhan, Allah nang dalu amateani, sesa dosa haleluya, maulu Jesus haleluya. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Haleluya di Tuhan debatata, ido hatuaon dohot hasangapon, dohot hamuliaon, dohot hagogoon. Napa hehehon Tuhan Yesus, ido napa hehehon dohot hita sogot ala ni Tuhan Yesus. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata,
Suruh matondi porbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam ganda haporsion nami, marhite-hite pakirimun na mangulu. Asa toktong huingot hami, nahehedo hami muse sian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namate. Amin. Undul mahamu. Tapuji Tuhan tamarede hita sian buku ede nomor 55 ayat sada dohot ayat 3. Tatangihon ma pati ni debata di pesta Paskah paduahon sadarion ima na tersurat di 1 Korin 15 ayat 50 songonon mahatana. On pehamu akadongaku nahi naholongan marsi hohot jala so mauba-uba mahamu jalalam sumurung matoktong di bagasan ulaun ni Tuhani. Ay diboto hamudo dang magopo halojon muna di bagasan Tuhani. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pergugoi mahami mangulahon nahombar tu patitmi. Amin. Marede hita sian buku ede 417 ayat 2 dohot ayat 3.
ama dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habangsa habadion mi, manopoti jala menganggukon dosa nami. Masay jojot uhar sahi hami homar hite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahenan nami naroai. Dang huhaholongi hami, ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubai kami. Dibaheni, tamado rimasanmu jala uhumanmu hami, tuhamatean saliling nililing nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham na godangi, mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si Pangulo hami, dohot ala ni guarmu nabadiai, ale Tuhan, saya si maroham di hami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonondo pakaholongi ni debata di portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangoluan na saleleng nileleng na di ibana, hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Maredde hita, sian bukede nomor 10 ayat 2 dohot ayat 3. Tatangihon mah hatani debata trupuk epistel di pesta Paskah paduahon sadarion iman na tersurat di Roma di Rom onom ayat 3 sahat rodi ayat 10 sada hita jahama margati soren. Naso di boto hamu doon sude hita nasa nong terdidi di bagasan Kristus Yesus tu bagasan hamatian na do hita terdidi.
Naung tertanam do hita rap do ibana marhite-hite pandidioni tu bagasan hamatean asamar parange hita di bagasan ngulu naim baru songon Kristus naung hehe sian akan naung mate hinorhon li hasangapon li amana. Ayang gonunga sa kabona hita dohot ibana, dinarap mate hita dohot ibana i, suang songoni mahita nang taringot tu haheheon. Ay taboto do nung ngatarsilang hadiriot na buruk rapon ibana asa pinasohot daging pardosaon asa unang behita mangadop di dosa. Ay dung mate jolma, lias do ibana sian dosa. Alay molo nang mate hita rap do Kristus dihapor siya rohata rap mangulo mahita dohot ibana. Ay taboto do nasomate be Kristus, dung mulak mangulo siyan na mate, dang dirajay hamatiani be ibana. Ay mate pe ibana sa halidoy alani dosa. Ia mangulo nuay di debatado. Sumantusi marajumi hamu dirimuna, songon nang mate di dosai, alay mangulo di debata di bagasan Kristus Yesus, ido sahatna, martua do akan na tumangihon hatani di bata, jalan na upiopsa. Amin. Tapuji Tuhata marhite kor pungan paropuan.
Marede hita sian buku ede nomor 706 ayat 1 dohot ayat 3. Tindakon maha porsiautai songon na hina tindakon ni dongata saha porsiaon bisandok portibion rak mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumupalangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman na tiduhon di si Maria na gabe-gabean si Anton di Porbadia andorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuan di Silatus na mate tarpajal do ibana di hao penarsilang na tua tubanutoru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manait susurgo lahun siam di debata Jehovah amanai pargogo na suhatu sani di sima ibana pai mamula sugo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di tondi Porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasisaan di dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sugo daging ni halak na mate dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tapuji matuhatta marhitekor ama Ebenezer.
Sunggul-sunggul di hita. Hari Senin 18 April 2022 pada malam hari ini Pesta Paskah kedua kita akan mengantarkan persembahan bakti Paskah ke depan altar untuk pelayanan diakonia sosial atau caritas emergensi. Tapasahat ma di bagasan lasni roha. Marede mahita sian buku ede HKBP nomor 10 onom ayat mulai sian ayat sada laus tapa punguma peliata pelian sada A dohok sada B. Di bata amanami para sirohan na sumurung, mauliate Tuhan di asi dohot holong ni roham na toktong mangaramuti parnguluan nami, tarlumobi ma Tuhan di halalas ni rohanami, mames tahun pesta Paskah na paduahon di Bornginon, di ajari ho dohami ale Tuhan, marhite todimi, marningot jala makalason, asi ni roham, marhite Tuhan Yesus nanungamonang manaluhon hamatean, jala na paluaho kami aka pardosa. Ido Tuhan balga nilas ni rohanami, pupestaho kami di pesta Paskah na paduahonon, tarlumobi ma di tonga-tonga ni bagas corom di huriam HKBP Makassaron. Nuaing pele Tuhan naing hutangi ho kami hatami, ajari hami marhite todimi, asa boi Tuhan huatusi hami hatami jala,
gabe sulu-sulu maya Tuhan sijata partodion nami di bagasan ngulu nami siganu pari. On maale Tuhan tangiang nami nahu sobaho kami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amin. Horas madihita. Selamat Paskah madihita amang inang. Anggia ma di pesta Paskah dihita di bagasan taonon mabuan las niroha dihita jala toktong di bagasan pangaramotion di Tuhata huhut maka nguluhon hamonangan nata jalo sian Tuhata Yesus Kristus. Barita las niroha dihita di pesta Paskah napa dua honon imana tarsurat di 2 Musa 10:4 mamuka sian ayat 26 satu ayat 30 sada. 2 Musa bidu 10:4 mamuka sian ayat 26 satu ayat 30 sada. Songonon mahatan ni debata tapahuti hukma dungi di dok Jahoba matusi Musa patol-tol matanganmu tu atas laut asa sumuang aka aiki likup tu halak Misir tu aka huretana doh tu aka parsihudulna. Jadi di patol-tol si Musa matanganna tu atas laut gabe sumuang malauti tu dalanna hian mareak torangari gabe maporus mahalak Misir manjupakkon aiki gabe ditunggalikon Jahoba mahalak Misir tu tonga-tonga ni laut. Ai sumuang maaka aiki jala dilikupi aka hureta dohot aka parsihudul rodi sude parangan ni Raja Parau. Akana mangihuton nasida tu bagasan laut. Danga dong te basian nasida nanggo sada. Alai anggo hala Israel mardalan di nama hiang di tonga-tonga ni lauti jala gabe dorpi di nasida aka aiki di siamun do di siabirang nasida. Asa di palua Jahoba di nasadari hala Israel sian tangan ni hala Misir. Gabe di ida hala Israel mata hala Misiri di topi ni lauti. Jadi dung di ida hala Israel tangan natibul nabinahen ni Jahoba tu hala Misir gabe mabiar mabangsoi mida Jahoba jala porsea nasida di Jahoba dohot di si Musa naposonai. Olak ni masahana. Hurian itu hata nani holongan di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Barita las ni roha dihita di minggu Paskah napa 2 honon. Pabotoho tuhita ima marningot songo dia pardalanan di bangso Israel na pinasupasu ni debata haruar nasida sian habuangan Mesir. Takas do na dibahen ni debata tu nasida songon bangso na niasian ni debata songo dia debata paluahon nasida bagaimana Allah menyelamatkan mereka, bagaimana Allah juga mengembalikan jati diri mereka ketika mereka sebagai bangsa yang diperbudak, yang hilang jati dirinya, budak di hadapan bangsa Mesir yang telah membuat mereka menjadi bangsa yang pesakitan. Jala takas do tabereng sian sejarah songo dia di bata mangaramoti bangsoon atik pe bangsoon. Saya mula loning nasida mabahen juk ni rohani debata manang madabu tu bagasan dosa. Alai patardo waso ni debata godang do wasiasi ni debata napatoguhon bangson asagabe bangso nanyasian ni debata na memasuki tano na dijanjihon nabi nabagahon ni debata tanah yang subur, tanah yang berlimpah situa ni loba, tanah yang menghasilkan kemakmuran dan kesejahteraan bagi mereka. Itulah tanah Kanaan. Alai adong duneng tabereng tarenupkan manang tapa husor-husor buasa di pesta Paskah napa 2 honon ikon hitam marsiajar mamereng jala tabigi diberangkatkan kita dengan kisah bangsa Israel yang ketika Allah memelihara hidup mereka di tengah-tengah laut Tibirau yang dibelah oleh Musa karena serdadu daripada Firaun datang mengejar ingin menangkap mereka, banyaknya 600 serdadu. Hati hai mulo tabereng di son banyak hal yang kita lihat karya Tuhan menyelamatkan mereka dan menjadi pesan Paskah yang kedua bagi kita untuk melihat godang do carani debata patupahon aka pekerjaannya, rancangannya, kuasanya di dalam hidup kita dalam berbagai cara.
Ketika kita tidak dapat melihat, menyaksikan dengan mata kita, itu adalah hal yang mustahil. Melalui mata kita ini kita mengatakan tidak ada jalan, tetapi Tuhan akan bukakan jalan. Di son mata bereng songo dia di bata na paluahon nasida. Takasdo Allah memberikan seorang nabi yang menjadi perpanjangan tangan Tuhan untuk melepaskan bangsa ini, yakni Musa. Sekalipun Musa di dalam ketidakberdayaannya mengatakan aku tidak dapat dangbo yaumabuan bangsoon, Allah dia mengetahui bagaimana keberadaannya dan bagaimana keberadaan bangsa itu yang begitu banyak dengan berbagai karakternya. Alai di pahok debatado si Musa asagabe parhitean ni debata paluahon bangso Israelon. Nang pedido ibana tu debata saya tidak bisa. Tetapi apa Tuhan katakan, tongkatmu aku akan berikan kuasa kepadamu. Aku akan memakai segala cara untuk memberikan kuasa bagimu untuk berbicara di hadapan Raja Fir'aun yang terkenal bengis dan berkuasa pada saat itu. Dan ada hal yang luar biasa lagi, bagaimana Tuhan memberikan sebuah kuasanya. Ditikiro ibana diadopani Raja Fir'aun, dipatakkan ibana dorohana, dan dipalua ibana bangso Israel, nagabe bangso yang dia perbudak. Akhirnya Tuhan memberikan banyak tulah. Kalau kita lihat 10 tulah, katak, lalat pikat, penyakit, sampar pada ternak, air menjadi darah dan lain sebagainya. Tidak membuat hati Fir'aun menjadi terbuka dan melepaskan bangsa itu. Alai ditiki tulah napasapuluhon, tulah yang ke-10, kematian anak sulung disipe ibana paluahon bangsoi. Jala disido gabe sada sejarah yang besar bagi bangsa itu ketika tulah yang ke-10 diberikan oleh Allah, menjadi hukuman yang diberikan oleh Allah kepada Mesir dan Raja Fir'aun pada saat itu. Nah ikon mate buha baju, bahkan kalau di bahasa Indonesia dikatakan anak sulung. Tetapi ada hal yang luar biasa Tuhan pesankan kepada Nabi Musa untuk mengatakan kepada bangsa Israel, asal unang nasida masuk tuuhum di debata, bahwa setiap bangsa Israel harus menggoreskan darah di pintunya, agar ketika malaikat datang mereka tidak mendapatkan hukuman Tuhan. Dan hal itu, peristiwa itulah yang menjadi peristiwa yang besar bagi bangsa Israel. Mereka merayakan Paskah, hari kelepasan, hari keselamatan. Bahkan mereka juga memotong biru-biru sebagai tanda mengingat bagaimana Allah melepaskan bangsa itu. Dan hal inilah juga yang menjadi makna yang besar bagi kita di konteks masa kini, di dalam apa yang kita percayai. Jika bangsa Israel boleh lepas ketika Tuhan memberikan tulah yang ke-10 di paingok de batamar hite si Musa bangsoi asana sida mengoleskan darah biru-biru di pituni jabuna, jala molo lewat aka malaikat gerangdang gabe masuk nasida gabe parsidoho di uhum di debata ditulah na ke-10 di sido gabe lapatan na bagas biru-biru na yang digatiho ni ima Tuhan Yesus namate humokop hita ido nata pestahon gabi pesta haluau di hita, namanesa dosata na mangalehon hamonanga di hita. Memang berbeda do, memang di perjanjian lama do hita na nuaing mamereng Tuhan Yesus na gabi gati biru-birui, alai gabi sada do sejarah na balga di bagasan parngoluata, na ikut tanom di bagasan ngoluta gabi renungan bagi kita. Keselamatan itu telah diwujudkan melalui Yesus yang telah kita rayakan pada hari ini, yang kita rayakan 2 hari berturut-turut di HKBP. Nagabi pesta nabolo di hita, mamereng Tuhan Yesus nanunga mangalehon di hita haluaon, dangadong behabiaran di hita, hata-huta di hita mamereng hamatean, naikon marsyajar hita sian penderitaan di Tuhan Yesus, naikon monang do hita di pamonang di Tuhan Yesus, jala hita mamereng haluaoni nunga di parade Tuhan Yesus di akka halak na porsea molo porsea ibana di Yesus
dia akan dibaptiskan di dalam kematian dan kebangkitannya, dan dia akan menerima keselamatan yang Tuhan janjikan kepada setiap orang yang percaya. Sama seperti bangsa Israel, ditiki didok si Musa tunasida, oleskanlah darah korban biru-biru nani seami molo porsea ho di bekoi malua do pangisi di jabum. Songoni mahita ditiki porsea tu di bata naga bisi palua hita. Taha porsea ibana nunga mate jala hehe mangaleon haluau di hita. Tajalo ma haluau na pinasa di Jesus tu hita. Ale adong do muse di hita naga be barita na balga barita pesta di hita di pesta Paskah na padua honon ditiki bangsa Israel keluar dari tanah Mesir ketika di laut Teberau. Didok nakanin di ayat 20 onomi. Duduk dungi didok Jehovah matusi Musa, patol-tol matanganmu tu atas ni laut asa sumuang aka aiki likup tu halak Mesir, tu aka huretana doho tu aka parsihudulna. Ditikina sida ketika mereka keluar dari tanah Mesir. Tapi ketika mereka melihat serdadu daripada Fir'aun, Raja Fir'aun mengejar mereka, di sini bangsa Israel kembali bersungut-sungut dan di dalam ketakutan. Bagaimana kami nanti, bila mana kami diperangi oleh serdadu yang banyak ini. Boy do tajaha amang inang molo tabereng di sebelum daripada ayat ini, bagaimana mereka menyatakan lebih baik kami kembali ke tanah Mesir. Bagaimana nanti kami karena kecemasan dan ketakutan yang mereka lihat, bangsa serdadu daripada Mesir datang untuk mengejar mereka. Hal inilah yang boleh kita lihat, yang menjadi sebuah perenungan bagi kita. Sering sekali kita sudah mengecap kebaikan Tuhan, tetapi ketika kita diperhadapkan dengan ancaman dan hal-hal yang kita melihat itu adalah sebuah momok yang menakutkan, kita melupakan Tuhan yang sudah berkarya di dalam hidup kita. Bukankah Tuhan sudah melakukan banyak hal perkara sebelum bangsa itu keluar dan terbebas dari Mesir? Nunga godang di patu pada bata, songod dia di bata nama masu-masu aka opuna sida, Abraham, Ishak dan Yakub. Tetapi itu belum cukup bagi mereka untuk melihat bahwa Allah itu adalah Allah yang berkuasa, Allah yang memelihara, Allah yang bisa melepaskan mereka. Bahkan ketika Musa berhadapan dengan Raja Fir'aun, Allah telah pabotohon hinabalgani huasona patupahon 10 tulah. Itu belum cukup terhadap bangsa ini. Mereka masih di dalam ketakutan dan kegusaran mengatakan bagaimana ini. Tetapi lihatlah bagaimana Tuhan dengan kesabarannya dan dengan pengasihannya masih berkata dan mengatakan perintahnya kepada Musa. Patol-tol matanganmu tu atas laut, asa sumuang aka aiki likup tu halak Mesir. Sada halonganga dona pinatupan ni debata pola do debata mangalehon huasona, papatarhon huasona, membelah laut Teberau itu. Itu adalah hal yang mustahil. Bagaimana mungkin laut itu terbelah dua dan bangsa Israel boleh menyeberangi laut itu? Alai dison mana yang tabereng songo dia si Musa mangudukon ahanani suruh ni debata. Dia melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah, dan hal itu terjadi. Dan ketika laut Teberau itu terbelah, mereka dapat berjalan. Sekalipun serdadu daripada Mesir dapat berjalan alenu ngamanopi bangsa Israeli gabe lituk donasida dangadong sadabe molo didok nakanin dangadong teba sian nasida anggosada. Mereka dibenamkan oleh laut itu ketika bangsa Israel telah menyeberang. Hal inilah yang kita lihat. Ketakutan dapat membuat kita menutupi karya kebesaran Tuhan, bahkan dapat membuat pengharapan kita menjadi padam. Itu juga bisa terjadi ketika dalam perjalanan Yesus menuju salib, godang doa murid Tuhan Yesus yang bersama-sama dengan Yesus merasa ketakutan. Bahkan ketika sebelum Yesus bangkit dari kematian, mereka dalam kecemasan, mereka di dalam ketakutan yang amat luar biasa, merasakan bagaimana pemerintahan kekaisaran Romawi dapat mengancam mereka,
guru yang selama ini yang mereka ikuti telah mati, dan mereka akhirnya dipadamkan ketakutan itu untuk melihat karya dan perjalanan mereka bersama dengan Yesus yang luar biasa menyertai mereka. Bahkan bagaimana juga seorang Petrus menyangkal Yesus, itu adalah ketakutan yang bersarang di dalam hati dan pikirannya. Dan bahkan juga banyak yang boleh atau yang nyata di dalam kehidupan kita. Kita yang berdampingan dengan segala kesusahan, persoalan kehidupan, sakit, penyakit, dan lain sebagainya, bisa membuat kita menjadi takut dan tidak percaya akan kuasa Tuhan. Manang di partikia sonarion di dalam susah aka perekonomian, boidohita, gabe, dan porsea, dan marpakirimon, songo dia debata nama nugu-nugu hita napaluaho kita. Ikodo tabereng songo dia debata nama masu-masu bangsoon. Tuhan menyelamatkan mereka pada konteks ini ketika membelah laut Teberau. Bagaimana juga Tuhan menyediakan tiang awan dan tiang api bagi mereka. Disinilah kita bisa belajar bahkan di dalam kehidupan kita. Lihat dan kecaplah betapa baiknya Tuhan itu. Hitunglah berkat sepanjang hidupmu. Kau niscaya kagum akan kasih-Nya. Mari melihat pekerjaan dan penyertaan Tuhan di dalam hidup kita ketika kita berhadapan dengan situasi yang menyulitkan kita. Ketika kita melihat tidak ada jalan, Tuhan akan menyediakan jalan bagi kita. Dan hal itulah yang membuat bangsa Israel ini tercengang. Ditiki di palua Jahoba nasida halak Misir saluhuna gabe malua. Jala di ayat 30 sada didok. Jadi dung di ida halak Israel tangan na tipul nabi naheni Jahoba tu halak Misir. Gabe mabiar mabangsoi mida Jahoba. Jala porsea manasida di Jahoba doh di si Musa naposo nai. Di sonma nagabe sada haguguod di hita. Asa molo gabe tarenungkan pambahenan di debatana mangaramoti hita. Dang nagabe jol manatok selalu hita gabe marungu-tungu. Kita tidak menjadi manusia yang takut tentang apa yang kita makan, tentang bagaimana pemeliharaan Tuhan hari ini dan hari esok dan lain sebagainya. Tetapi ketika kita mengimani bahwa Allah itu adalah Allah yang menyediakan, Allah providensia di dalam hidup kita, dang bema biar kita. Di si mahisa muse boy mamereng pemeliharaan, kesetiaan Tuhan yang amat luar biasa. Selain kita terpelihara, kebesarannya apa di pesta Paskah napa dua honon ima Tuhan Yesus nama ngalehon hamonanga di hita. Ido barita lasni roha di hita, ido barita sukacita di hita, asa unang behita mabiar, karena Tuhan telah mengalahkan kematian. Tuhan telah mengalami banyak penderitaan di tengah-tengah dunia ini. Disitulah menjadi berita sukacita bagi kita. Kita tidak perlu takut. Unang gabi mabiar kita. Tuhan sudah memberikan jalan. Tuhan sudah memulai segala sesuatu penderitaan yang ia rasakan di tengah-tengah dunia ini. Maka disitulah kita menjadi orang-orang yang tetap tekun di dalam hidup kita. Tekun benget di akan ata adopi di tonga-tonga di portibion, sambil menjaga iman kita terjaga kepada Allah, terjaga kepada Dia, agar gabe monang hita songot Tuhan Yesus, monang ibana manaluhon akka hamateani, manaluhon akka hasusahan manang penderitaani. Jala disido hita gabe marsiajar tu ibana. Napa dua hon ahado barita sukacita di hita di pesta Paskah. Napa dua honon ditiki di bereng debat di bereng halak Misir debat apa tu pahon halongangan marhite na posona ima si Musa didok gabe mabiar mabangsoi mida Jahoba jala porsea nasida di Jahoba do di si Musa na posonai ikon gabe sada hagugu odo di hita gudang do di partikian saat tu naingon marbarita akka parbarita na pinasupaso ni debata mamaritahon barita haluan taringot tu Yesus. Musa dipakai oleh Tuhan sebagai perpanjangan tangan Tuhan untuk menyatakan kehendaknya, mengajari bangsoi.
di partikianon godang do akapar berita nauli napasahaton berita halalas taringot tu Jesus nanunga mate, nanunga mangulu, na mangalehon dihita janji keselamatan. Maka disitulah kita harus bersyukur bila mana hingga pada saat ini masih banyak orang yang tetap setia terhadap pemanggilannya. Maka ikondo gabe tahaporsyai bahwa akapar berita na melayani di tonga-tonga di Portibion adalah perpanjangan tangan Tuhan. Maka di situ juga kita sebagai orang percaya bersama-sama untuk memberitakan tentang Yesus di tengah-tengah dunia ini. Maka di situ juga kita sebagai orang-orang Kristen manangyakon akapar berita nauli asana sida togu di bagasan pemanggilannya, setia terhadap tugas panggilannya, memberitakan Yesus sampai pada waktunya Tuhan datang di tengah-tengah dunia ini untuk menghakimi kita. Artinya itu adalah tanggung jawab kita bersama-sama. Bila mana didok nakanin mabiar bangsoi mida Jahoba jala porsea nasida di Jahoba doh di si Musa naposonai taha porsai mabarita nauli na pinasaani akapar berita nauli tatangi ako maakana posona marbarita taringo tu Jesus asana sida togu di bagasan hatani debata para raton berita nauli di tonga-tonga ni Portibion ala gudang do di partikia sonarion nama maritaho tu aringo tu Jesus hapedang saurdo doh parnguluanna nang hami nang akana asing akana poso manang akapar halado di huriatam gabi sada si pahusor-husoro do dihita mulo dipake di bata hita marbarita nauli taringo tu Jesus mamaritahon ibana songo si palua hita daiko mahita akana posona nagabi jamita. Ketika pengkhotbah didengarkan oleh jemaatnya, khotbahnya juga harus menjadi berita di dalam kehidupannya. Demikian juga dengan kita jemaat, agar semua oleh orang di dunia ini terkagum melihat kuasa Tuhan, melihat Yesus yang telah hadir di tengah-tengah dunia ini menyelamatkan kita, memberikan jaminan bagi kita. Ima barita lasni roha dihita di pesta Paskah na padua honon tahongguluhom ma tahamolatehon ma Yesus nanunga pamonako kita unang hita mabiar karena Yesus adalah jalan di dalam hidup kita. Amin. Kita bersatu di dalam doa. Mauliate ale Tuhan di hatam nanunga hutangi ho kami di pesta Paskah na padua honon dipaingot hodo hami ale Tuhan marhite sejarah di pardalanan di bangsa Israel na pinaluam Tuhan sian parhatobanan Mesir di pabotohon hodo Tuhan huasom dohot hinabalgan ni asin ni roham na mangalehon dinasida aka halongangan na mamasu-masu nasida Tuhan haruar sian parhatobanan marhite na posom na dijauho ni masih Musa gabe patar do ale Tuhan gabe biar nasida marado poko jala dipuji nasida do Tuhan pambahenanmu na balgai di paluaho Tuhan napos bangso Israel pui nasida bongo tu tano Kanaan jala idu barita las ni roha di hami di pesta Paskah na padua honon ni masada gobaran di hami ale Tuhan nanunga hujalo hami haluon marhite Tuhan Yesus nanunga mate jala mangulu manaluhon hamatean mangalehot di hami barita las ni roha asa unang hami mabiar mandalani ngulu nami di tonga-tonga ni Portibion ala nunga Yesus nagabe dongan nami ala Yesus nagabe dalan di hami ala Yesus boy patupahon akan adenggan di bagasan ngulu nami na mangaramuti parnguluan nami takas ma ale Tuhan uhirhon di bagasan roha dohot pikiran nami pambahenanmu nanunga manobus dosa nami hona nunga hehe ale Tuhan manaluhon hamatean mangalehon di hami jaminan keselamatan asa hu argaho kami ale Tuhan ni di pagasan gulunan asa haluau nanunga pinasahatmu marhite Tuhan Yesus ale Tuhan gabe uhir mai di bagasan roha dohot pikiran nami marhite hami ale Tuhan na marhamu baon manadikon akka ulaon nami na sotama di adupanmu asa bongot hami ale Tuhan tuhamonangan nanungan pinaradem marhite Yesus Kristus si palua hami ajari mahami ale Tuhan asa kuha porsyai hami ho ima debata providensia de Allah yang menyediakan
Asa unang tahuta kami manangaha penamasa. Asa unang tahuta kami pajongjokon ha porsion nami di tonga-tonga ni ngulu nami. Asa marsiajar kami sian Yesus di tahun ibana do na pirnyi. Alay monang do ibana ni Tuhan. Ido nagabi ujahan di kami songon halak Kristen. Asa benget kami di bagasan ha porsion nami. Asa satia kami alay Tuhan di panjuon nami. Asa takas Tuhan huhanguluhok kami songon hadirion ni Yesus di bagasan pangalaho dohot parnguluan nami. Asiro hamale Tuhan pasu-pasu mahami na boy bongot na marsaur di pesta Paskah na padua honon. Anggia manian Tuhan ton dimina mangaramoti kami di pardalanan ni ngulu nami di parkarejoan parumah tanggaon na marsikola na markarejo nang na di bagasan haetehan na di masa pertumbuhan. Asa anggia Tuhan kami mandalani ngulu nami toktong di bagasan semangat na ibaru. Pasu-pasu ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Lehon di nasida, haporsyaw na tagu, apehot tanganmu Tuhan na sumurungi mandau ni nasida. Asanggia Tuhan tibu nasida, malum sian parsahitan na. Pemana toktong mamasu-masu salut aka ruas ni huriam na di bagasan aka ulaun nasida. Toktong paingok nasida Tuhan asa dipasah nasida daging dohot todina tu bagasan tanganmu. Nang mula pehami alay Tuhan sian bagas joromon. Toktong maho na mandongani hami di pardalanan sahat tujabu nami ganup marsada-sada. Suhurang manangaha toktong di bagasan hahipason. Puma alay Tuhan na toktong mandongani hami dina manalpuhon bornginon. Asa boy hami alay Tuhan dungo di manogo niari. Di bagasan hahipason. Di bagasan semangat dohot hamolateo ni rohanami. On matangiang nami na usobaho kami di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua kami. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor sia pulu sada hu matapapungu peliata tujolo ima tuulaon Caritas Sosial HKBP. Tatangnya kon mapeleata ali de bata ama nami na di banua gijang odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan doho na sa uli basa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mitu hami pelean nami tuho say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasea kami peleanon
patimbulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Salam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banua gijang say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajonmu say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hongoluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Disodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana mida hita. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala dipasorhon ma damena tuton ditabe. Amin. Salam sehat.